Sono Pazox e ben ritrovati in Fortnite Oggi, oh mio dio La mia reazione Mi ha spoilerato tutto, ma dai Non guardo, non guardo Non voglio spoilerarmi niente Perché ho visto il trailer, ho visto tutte altre cose Finita Ok Trailer Ok Ha detto Cosa è stato Figlia di Neven Ho scattato che hanno Vabbè Oh mio dio Grazie, promessa per sbattarci qua Grazie Ma è stata migliorata la grafica ragazzi Ma cos'è Cos'è Stagione se vi posso battaglia No, che mi spoilerà tutto Giocare per aumentare il tuo livello di passo battaglia Più giochi, più giochi Lo so Capucetto rosso Guarda qui si passa Va bene Va bene Nelle solite robe Ok Non guardo niente Non guardo niente Cos'è l'armadietto Oh Figo Seleziona musica What? Ho un caricamento nuovo Ah ok Questa qui Vabbè Io direi ragazzi Andiamo Nel Pass battaglia Acquista 950 Albox Vai Certo Acquista Non me ne frega niente Sto guardando Io non ho visto Le pagine ragazzi La mia prima impressione Vi giuro Sono emozionato Ok Grazie DJ Yonder Una playlist pronta Con la festa perfetta Fa parte Di doppi piatti Ma che bello Che Ok Questo penso sia Personalizzabile Ok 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 Allora La revolver No E grazie per i 100 V-Bucks A posto Allora Abbiamo Caro Che figo Che Che figo Non so Certo gente Come ha detto Che brutto Ma è fighissimo Caralami Ti vediamo Sui set Che figa Come abbiamo visto lì Mamma mia Ehe Van Helsing Van Helsing E Sembra un po' La deriva Versione femminile Questo affetto Bella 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 La revolvera Vabbè Sappiamo che questo Un saluto Vai con il picnic Eheh Eheh Non mi fa impazzire Attenzione Questo non è difficile Bus Va bene Ah che figo Tutto l'eek Ossicino Un compagno Ma che bello E' lo shiba Questa Ricorda un po' Scupidu anche Ma è bellissimo Che fanno Che fanno Che fanno Niente Non ci voglio credere Ma sentite Oh mio dio Bellissima Mantello Fiabesco Quello di Cappuccetto rosco Rosco Rosso Ah voglio vedere il piccone Dimmi che fa musca Spacca tutto Si chiama Ma come E' bellissimo Che è bello Ragazzi Una scia Vai Oh mio dio Il gatto e la luna Vi do cose belle Cos'è questo Un po' incrociato Vabbè Quella è la parte gratis Quanto è bello Anche se la skin Non è che mi fa impazzire Lui si L'ama Però lui E' carina dai Me l'aspettavo nel pass Gratuito Quella cosa lì Oh c'è C'è lancia pomodori Oh che bello Cromo Ok un altro pet Ah figo Vai Un ballo bocciato Non è che mi fa impazzire Giuro Vai con la scia Eh Eh Mantello Del lama Ah che bello Ah però non oscilla Carino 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 Molto molto Halloween Questo tema Ecco questo è bellissimo Skaia Ok carino Ti prego E' molto E' molto bella Ok questa va bene Per le stories Per il tito Iniziava a sbattare Cappuccetto rosso E' bellissima Un altro cappuccio rosso Grazie gioco Grazie Ah Che bello Che bella E' bellissima No mi piace tantissimo Anche la faccia Tanti L'adoro L'amo Voglio subito Andiamo a vedere Oh le ali La vedo Un gatto nero Cos'è questo Ah un caricamento Ah la versione inquietante Della musica Ok Ah ma altre cose gravi Zucche Ok Oh mio dio Alla deriva Quanto si Figo così Quanto son belle Stea Quanto son belle Ragazzi Mamma mia Cartigenica Va bene Cos'è questo Un altro cane Sicino bianco Va bene Va bene Va bene Cos'è questo Ti prego Una bella emote Non è che mi son Non è che mi hanno fatto impazzire Queste qua Ok Ci può stare Meet Oh ma è sembra quella di Raven Che figa Che figa 100 V-Bucks Tram Oh mio dio Ma lei è bellissima Una vampira bellissima Ma è bellissima Cacchio Io adoro i vampiri Che bella Un altro drago Ok Il pomo Lancia pomodoro Va benissimo Ok Un altro deltaplano Definitivo È bellissimo Adoro E qui c'è la È senza spettrale Ah carina Ah Che bella donna Ma questo è È pomodoro femmina È pomodoro femmina Assolutamente Da dietro è fighissima Davanti Mantello notturno Bello Siamo quasi alla fine ragazzi Corvo di pixel Ma che bello La vecchia musica La vecchia canzone Di fortnite Che bella Clown Ok Il canto Posso la skin finale Sicuro Una bella emote Per favore Ma devi stare calmo Però dai La musica ci sta E ovviamente Alla fine Un altro drago Un po' esagerato Posso i draghi però E alla fine Becchiamoci Manny Figo Ehehe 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 Vai con l'ultimo E mamma mia Io ho detto che Questa skin Ragazzi Questa skin Chi mi conosce Da parecchio tempo L'ho detto Un miliardo di tempo fa Quando c'era ancora L'inizio della stagione Numero 3 Che avevo detto Che c'era una skin Che man mano Col tempo Diventa Volicanthro Poi Cazzo C'ho azzeccato Fanculo Scusate le parole E adesso Ah c'è cosa Corre di Ragnarok Skin Oggetto misterioso Da svelare Sfide battuta Di caccia Ok La prima settimana Già C'è Quindi farò Come completare La settimana Numero 1 Ragazzi Tranquilli Questo sicuramente Lo faccio Raccoglio un oggetto Leggendario In partite diverse What L'acquista saluto In falo confortevole Che cerca dei forzieri Va bene Applica scudi Raggiunge i crocevili Di acciarpame Danza sotto le luci Diverse Lampioni stradali Vimini avversari In diversi Va bene Va bene Hanno detto Che si poteva anche Personalizzare Il controller E tutto Si personalizzato Uhuhuhuhu Bene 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 What the fuck Sono un fantasma E' infinito E' infinito Cosa mi stai dicendo Cosa cavolo Mi stai dicendo Non posso sparare Ovviamente No ragazzi Fantasmi Cioè Cosa cavolo Mi stai dicendo Le faccio le due Oh Mio Dio Questa la vedo dura Ragazzi La vedo dura Oh no Scusami E niente Tutto Vabbè Tutto ovviamente Sotterraneo Che c'era prima Ma che roba Strana E se io mi butto Vado dentro Non posso Sto volando ragazzi Sto volando Ma che bello Uhuhuhu Ti tocco È bellissimo Ragazzi Si può volare Uhuhu Che bello La cosa solo Che mi hanno Deluso in questa Stagione Sono I picconi Solo un Quello là Dell'ama E' carino E L'emoticon Assolutamente L'emot Sono una roba Brutta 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 Le emot Sono veramente Brutte Ragazzi Non so se Voi piacciono Ma Giuro Sono veramente Bruttine Sembra un po' Tempio Automato Con Molto Dark Però Harry Potter E niente ragazzi Che dire Questo era il pass Battaglia numero Sei Sicuramente arriveranno Delle cose In futuro Sicuro Delle cose Molto molto belle E non vedo l'ora Proprio di portarvi Adesso Come recuperare La settimana numero Uno Che dire Noi come sempre Ci vediamo Con docissimo E carnissimo He he